Hoy te voy a compartir 3 cosas por las cuales cuando haces un cambio de frenos, la llanta se atora al dar vuelta. O también hace ruido cuando da vuelta. Mira, hace ruido por esta polvera que está aquí. Cuando hacemos el cambio de frenos, accidentalmente esta la movemos, se hace hacia enfrente y cuando el carro arranca, hace un ruido como... Ese es uno. Otra, ¿por qué se atora la rueda? Por una balata o pasta que está mal puesta. No la pusimos bien. Por eso se siente atorada la rueda al dar vuelta. Y por último, un pistón de caliper que ya está dañado porque no lo comprimes y no entra bien. Entonces cuando el pistón del caliper lo comprimes y está duro y ya no entra, si le aflojas el sangrador, si remueves la tapa del recipiente de líquido de frenos y el pistón del caliper no se comprime, está duro, esa es la razón por la cual también la rueda no da vuelta y se siente pegada porque el pistón del caliper ya está dañado. Espero que te sirva esta información. Cuando hagas un cambio de frenos, antes de bajar el carro, dale unas vueltas a la rueda para que te asegures de que todo está trabajando correctamente. Espero que te gusten mis videos, espero que te edifiquen. Gracias por ver nuestros videos. Si tú eres una persona que solamente ve nuestros videos, te recomiendo que te suscribas, que actives la campanita para que te lleguen los videos más recientes que ponemos aquí. Mi gente, cuídense, muchas gracias y los veo pronto en otro video para seguirles trayendo información para que ustedes ahorren el más dinero que se pueda. Saludos, mi gente.